Бүгүн республика үгүс оройуоннарыгар сылаас күннэр турдулар. Дьокуускайга, Горнайга, Мирнэйгэ, Бүлүү эҥэр, Нерюнгрига самыырдан эрдэ түспүт хаары мууска кубулутта. Бу төрүөтүнэн күүстээх циклон кэлиитэ диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр этэллэр. Циклон арҕааттан илин диэки хайысхалаах бүтүн Россия үрдүнэн ааһан эрэр. Онуоха бу күннэргэ барыта ааһан түргэнник тымныйыаҕа. Холобур, аныгыскы нэдиэлэҕэ салгын температурата 20 градус тымныыттан үрдүө суоҕа. Маныаха суолга быһылаан ахсаана үксээтэ, суол инспектордара иһитиннэрэллэринэн, Аҥаардас Дьокуускайга тиордунтан тахса саахал бэлиэтэннэ. Бу сыллааҕы бюджет тула бүгүн Ил Түмэҥҥэ правительственнай чааска кэпсэттилэр. Сүрүн иһитиннэриини үп министрэ Валерий Жондоров оҥордо. Манна этиллибитинэн, быйыл тахсыбыт айылҕа содулун туоратыы бюджет үлэһиттэрин хамнаһын хамнас алын кээмэйин үрдэтии уонна федеральнай хааһынаттан киирбит үп сокуоҥҥа уларытыылары киллэрбиттэр. Тэрээһиҥҥэ быйылгы налогтан киирии былырыыҥҥытааҕы 28 бырыһыанынан кырата этилиннэ. Итиэннэ бу сыл түмүгүнэн барыстаах тэрилтэлэр 70 миллиарда республика хааһынатыгар киллэриэхтэрэ диэн этилиннэ. Бу быйылгы сыллааҕы бюджекка былааннаммыттан 4 миллиардынан кыра. Онон госбюджет дефицитэ сүүрбэттэн тахса миллиардка тэҥнэһиэҕэ. Санитарнай авиацияҕа эһиилгиттэн пилотнай бырайыак күүһүгэр киириэҕэ. Билигин бырайыак тула дойду доруобуйа харыстабылыгар министиэрстибэтэ регионнар киллэрбит этиилэрин сыымайдаан үөрэтии үбүлээһин боппуруостарыгар үлэлэһэллэр. Санавиация бүгүҥҥүтэ уонна харсыҥҥыта Алексей Семенов материалыгар. Бүлүүттэн Ньурбаҕа, Ньурбаттан Дьокуускайга ыарыһах туруга мөлтөх. Санитарнай рейс көмөтүнэн республикатааҕы балыыһаҕа илдьэр буоллулар. Ыарыһаҕы наһыылкаҕа сытыараат анал аппарат туруоран искусственнай салгыҥҥа холбууллар. Самолет на высоте находится, не всегда нехватка кислорода бывает. Там за это требуется подача кислорода. Поэтому контролируем под этим аппаратом подачу кислорода. Специалист эбэтэр анал медицинскэй техника тиийбэтиттэн суол-иис мөлтөҕүттэн аҥардас Ньурбаҕа ыйга 10 иһинэн санавиация оҥоһуллар буоллаҕына, сылга республика үрдүнэн балтараа тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Эһиилгэттэн саҕалаан дойду үрдүнэн санитарнай авиацияҕа пилотнай бырайыак бэлэмнэнэ сылдьар. Бырайыакка түөрт регион хапсан, миллиард 200 миллион солкуобай көрүллэн, өлүүлээн үллэриллиэхтээх. Примерно 800 миллион кутуһуккуй барар санавиация билэн турар ити улахан цифра. Ити вопроһу биһими көрдөһөбүт, уонна субсидирование быһыытынан биһиэхэ чэпчэтиини оҥорон диэн. Бырайыакка үс этии киирдэ. Анал медицинскэй техниканан хааччыллыы, ону үөһэнэн таһыыга олохтоох авиахампаанньа көҥүллээх буолуута уонна аэропортарга самолет түһэр былаһааккаларын уоттуур-күөстүүр боппуруос турда. Биһиги баҕаһанаабыт Минтранскай эксплуатация биэрэммит биһиги вертолеттарбыт, самолеттарбыт көтөрүллэрин баһарыахтаахпыт. Төгүрүк сыл үөһэнэн көтөр медицина өҥөтүн республика олохтоохторо ордук ыраах улуустартан киин бөһүөлэккэ, куоракка кэлэн эмтэнэллэригэр туһаналлар. Онон бырайыакка үс көрүҥ авиация баарыттан регион иһинээҕитигэр болҕомто ууруллуо. Республикабытыгар арыллыбыт сосудистый центр баар буолан бу санавиация острые нарушениялар суһал көмөҕө наадыйар ыарыһахтары быыһаабыттара элбэх. Пилотнай үбүлээһин кэллэҕинэ биһиги плановый көтүөххэ диэн нэһилиэктэргэ биһиги көтөммүт быраастары диэммит көрүөххэ диэн вопрос туруорабыт. Санавиация көмөтүнэн тыынын салҕаан республикатааҕы балыыһаҕа баран иһэр ыарыһаҕы олоҕун аргыһа арыаллыыр. Үһүс күнүн утуйар уутун умнан туран кэтэспит, үөһэттэн түспүт үрүҥ халааттаах аанньалларга махтала муҥура суох. Токусан рейс бар буолан көтөн истэхпит. Уонна билигин ол Якутскайга барыах диэн ханаммаккын даҕаны билигин. Өрүү хайдах туораан барыаххыный. Алексей Семенов, Виталий Абрамов, Вера Ларионова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Өлөөн улууһа, Дьокуускай. Республика правительствотын алтынньы 11 күнүгэр тахсыбыт уурааҕар олоҕуран халаан уутугар эмсэҕэлээбит нэһилиэк олохтоохторун быстах кэмнээх үлэнэн хааччыйыы диэн эбии миэрэ программата ылыныллыбыта. Амма улууһугар сайыҥҥы халаан уутуттан эмсэҕэлээбит Алтан, Сатаҕай нэһилиэктэригэр алтынньы 15 күнүгэр үлэлээх буолуу киин инспектордара нэһилиэнньэҕэ тустаах үлэни ыытта. Бу күн барыта 11 тэрилтэ, ол иһигэр түөрт бааһынай хаһаайыстыба, биир тыа хаһаайыстыбатын кооператива, алта чааһынай тэрилтэ быстах кэмнээх үлэни тэрийиигэ 11 киһи бэйэ дьыалатын тэриннигэ сайаапка түһэрдилэр. Күн бүгүн түөрт тэрилтэ дуогабар түһэрсэн үлэни саҕалаата. Дуогабар быһыытынан төлөнүөхтээх харчы 30 быраһыаны ааста. Маны тэҥэ бу күннэргэ бэйэ дьыалатын тэринээччилэргэ хамыыһыйа мунньаҕа буолла. Барыта буоллаҕына 11 заявка киирбититтэн бүгүн тоҕус киһи кытынна конкурска. Бэйэлэрин бизнес-проекттарын кэлэннэр көмүскээтилэр. Онтон аҕыс киһитэ бу комиссия биһирэбилин ылан регистрацияҕа барда. Бу көмүскэниллибит бизнес-бырайыактар сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах буоллулар. Сатаҕай олохтооҕо Николай Никитин Чараннаах бааһынай хаһаайыстыбаҕа уонтан тахса сыл сибиинньэ көрөөччүнэн үлэлээбит. Билигин сибиинньэни көрүүгэ биллэ уопутурбут Николай Андреевич салгыы бэйэтэ туспа хаһаайыстыба тэринэн үлэлиир баҕа санаалаах. Оттон бу туох программаҕа ууга быттарга диэн ИП буолар буоллаххына көмө баар диэбиттэрэ ол иһин тону истэмин ИП-га турар бай уруккуттан баҕалаахпын. Ол баҕабын толорорго толчуо курдук буолла диэбий. Хамыыһыйа чилиэннэрэ кэлбит дьоҥҥо салгыы хайдах сайдан, кэҥэттинэн үлэлииллэригэр, хантан эбии өйөбүл ылалларыгар сүбэ-ама биэрдилэр. Үлэлээх буолуу киинэ уонна аҕыс кыайбыт дьон 100 000 солкуобайдаах субсидиялыыга илии баттастылар. Мария Иванова, Тамара Бочугурова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Хэтинни төрдүс күнүгэр биһиги каналбыт уонна республика общественнай палата всем миром диэн быйылгы сыллааҕы халаан уутуттан эмсэҕэлээбит биир дойдулаахтарбытыгар көмөлөһөр сыаллаах теле-радиомарафон ыытыахтара. Сэтинньи манныгы күнүттэн 11 530 кылгас нүөмэр нөҥүө эрийэн халаантан эмсэҕэлээбит дьоҥҥо көмөлөһүөххүтүн сөп. Маны тэҥэ Билайн сотовай компания абоненнара 10 күн устата 76 76 нүөмэргэ дети диэн СМС ыытыахтарын сөп. Биир иһитиннэрии биэһин солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. МТС сотовай оператор абоненнара 31 16 нүөмэргэ РДФ диэн суруйбукутун кэннэ төһө сууманы ыытаргытын суруйаҕыт. Оттон Японияны утары сэриигэ кыттыбыт саха буойуттара сэрии бэтэрээннэрэ Кытай Народнай Республикатын бэтэрээннэрин кытта көрүстүлэр. Ол курдук, саха ытык кырдьаҕастара Кытайга тиийэр сырыттылар. Пекинтэн Татьяна Андреева кэпсиир. Ытык кырдьаҕастары Саха Республикатын Үлэ уонна социальнай сайдыы министерствотын үлэһиттэрэ аралдьыттаатылар. Саха сирин представительствота Россия посольствотыгар сырытыннаран санаа атастастылар. Кытай Народнай Республикатыгар биир нэдиэлэ буолан эрэбит. Туох да олус сөхтүбүт, махтайдыбыт. Бу улуу Кытай норуота 1945 сыллаахтан хайдахтаах курдук бу сайдыбытын биһиги улаханнык сөхтүбүт. Кытай хайдах курдук сайдыылааҕын биһиги урукку Кытай 45 сыллааҕы Кытай норуотун биһи өйдүүбүт эрииннэн онно биһи босхолдуу Японияттан Кытай сирин биһи босхолоспуппут. Ол тухары биһи биирдэ даҕаны босхолоһон бараммыт кыайыы 70 сылын тухары биирдэ да кэлэ сылдьан көрө иликпит. Россия культурнай киинигэр ол ыарахан сэрии кэмигэр эмиэ кинилэр курдук төрөөбүт дойдуларын көҥүлүн иһин охсуспут Кытай ветераннарын кытары көрүстүлэр. Төһө да кытай тылын билбэттерин үрдүнэн тылбаасчыт көмөтүнэн ирэ-хоро кэпсэттилэр, санаа атастастылар. Киһи эрэ дууһатын тутар «Катюша», «Смуглянка» уонна да атын ырыалары бииргэ ыллаан көрсүһүүлэрин түмүктээтилэр. Татьяна Андреева, Саха телевидениетэ, Пекин. Республика бастакы президенэ Госдума депутата Михаил Николаев көҕүлээһининэн саахыматы оскуолаҕа диэн бырайыак оҥоһуллан турар. Бырайыак хайдах олоххо киирэрин уонна инники туох былааннар баалларын биһиги корреспондент материалыгар көрүҥ. Балачча кэҥэс киирии саалаҕа оҕолор саахымат фигураларын аа-дьуо хаамтаран интэриэһиргээн оонньууллар. Дьэ итинник Саха национальнай гимназиятыгар саахымат курдук өйүс тыылыыр оонньууга ураты болҕомто ууруллар. Холобура, үөрэх кыһатыгар үс сыллааҕыта анаан-минээн саахымат саалатын тэрийэн, оҕолор уруок быыһыгар кылгас тохтобулга ойон киирэн утарыта киирсибитинэн бараллар. Ахматыбын сөбүлүүбүн кини математикаҕа айгын бартыгар көмөлөһөр. Бу манна өссө араас омук саахыматтарын коллекцията баар. Ол иһигэр Бурятияттан, Калмыкияттан уонна бу ыраах Вьетнамтан бэлэх быһыытынан кэлбит саахыматтар ууруллубуттар. Чахчыта да саахымат оонньуутун хайа да омук өрө тутар. Оннооҕор Европейскай парламент саахыматы оскуолаҕа уруок быһыытынан киллэрбитэ быданнаата. Онтон республика бастакы президенэ Михаил Николаев көҕүлээһинэн саахыматы оскуолаҕа диэн бырайыак оҥоһуллан турар. Манна олоҕуран оҕолору кыра саастарыттан саахымакка үөрэтэллэр. Холобура, саахымат дуобат киинигэр сылга ортотунан сүүһүнэн оҕо дьарыктанар. Шахматная тактика основаларын үөрэтэ сатыыбыт. Хадаачалары уоттуубут. Вот кыра-кыралаан бэйэлэрин ыккардыларыгар кыракый турнирдары ыытабыт. Саахымат дуобат уонна го диэн илиҥҥи омук оонньуута спорт интеллектуальнай көрүҥүн быһыытынан сыаналанан, кэлин өссө олимпийскай көрүҥнэри кытта биир таһымҥа таһаарыахтара. Онуоха саахыматы сайыннарыыга билигин федеральнай программаны бэлэмнииллэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет манна тэҥҥэ кыттыһан үөрэнэр кинигэни суруйаллар, физкультура институтун иһинэн интеллектуальнай көрүҥнэргэ кафедра арыйарга, саахымат тренердэрин иитэн таһаарарга ылсыахтаахтар. Биһиэхэ манна бары специальностька барытын үөрдэбит. Математиктар даҕаны бааллар, географтар даҕаны, начальник класс оскуолалара да бааллар. Олор холобурдук бэйэлэрин специальностарыгар үөрэнэ-үөрэнэлэр, икки специальноһынан бу тренер буолуохтаахтар. Онон тобуллаҕас толкуйу, өһүллүбэт өйү кылааннык сытыылыыр саахымат оонньууну сайыннарыыга инникитин үлэ өссө кэҥиэхтээх. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бичик кинигэ кыһата кырачаан ааҕааччыларыгар анаан икки сонун дьэрэкээн ойуулаах иитэр-үөрэтэр кинигэни бэчээттээн таһаарда. Маны тэҥэ бичиктэр сотору кэминэн саҥарар азбуканы сүрэхтээри бэлэмнэнэллэр. Александра Хлопкова кэпсиир. Бу курдук аан дойдуга киэҥник тарҕаммыт аныгы технологияны туһанан оҥоһуллубут тыастаах-уустаах кинигэни бичиктэр кырачаан ааҕааччыларыгар бэлэх ууннулар. Биһиги тиэргэммит уонна ырыых-ыраах джунглига кинигэлэргэ киирбит бары кыыллары кырачааннар хайдах түүлээхтэрин, тириилээхтэрин үөрэтэ таарыйа билсэр, оонньуу таарыйа сайдар кыахтаналар. Дьэрэкээн ойуулаах кинигэлэр тыастаах модуллара хас биирдии кыл саҥатын үтүктэн, оҕо интэриэһин тардара саарбахтаммат. Бу кинигэлэри Азбукварик диэн аан дойдуга хаамай биир биллэр кини оҕо кинигэтин издательствота баар. Кини кинигэлэрэ биохантан тахса тылынан алтын судаарыстыбатын аналлар. Онон ол азбуквариктан биһиги авторскай праваны ылан маны хахалыы тылбаастаан холобура таһаардыбыт. Бичик кинигэ кыһатын өссө биир сонун кинигэтинэн саҥарар азбука буолуо. Сахалыы, нууччалыы алфавит бары букваларын бэйэтэ саҥаран үөрэтэр, сонун сэргэх хоһооннордоох саҥарар азбука бэрт сотору кэминэн Дьокуускайга кэлиэхтээх. Оҕоҕо төрөөбүт тыл сүмэтин, тыынын иҥэрэр аныгы кэм азбукатын сэргэ бичиктэр өссө сонун көрүҥҥэ үлэлэһэллэр. Пап-ап диэн технологиянан улаата арыйдаххына, ойуулары уруһуйдара туран кэлэр. Объемнай кинигэлэр билигин элбэхтэ оҥоһуллаллар аан дойдуга. Оннук кинигэни оҥорор эмиэ былааннаахпыт. Ону таһынан электронный цифровой кинигэ диэн, мультимедийнай кинигэлэр. Биһиги бу төлөпүөҥҥэ, планшеттарга анааммыт оннук сыһыарыылары, мобильнай приложениелары оҥортуу сылдьабыт. Маны тэҥэ бу сыл бүтүүтэ саха норуотун остуол оонньуутун билиһиннэрэр холбукаҕа бэлэхтээх ураты кинигэ тахсара күүтүллэр. Сахабыт төрүт оонньуубут остуол оонньууларын хаамыска, хабылык, тырыыҥка туһунан кинигэни эмиэ бэлэмнээн бэчээттии сылдьабыт. Аныгы олох балысхан сайдыытын кытары тэҥҥэ хардыылыыр кырачаантан саҕалаан араас ааҕааччы санаатын табар Бичик кинигэ кыһатын хас биирдии таһаарыыта сахалыы тыыныы, ийэ тылга тапталы иҥэринэр. Бичиктэр инникитин өссө да иитэр, үөрэтэр, сайыннарар, саататар кинигэлэри Саха сирин ааҕааччытыгар бэлэх уунарга үлэлэһэллэр. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык көрсөххө диэри.